Zunheboto Town Council pra town te public safety aru urban management nimite ekta advanced CCTV surveillance system inaugurate kuri kena ase. Etu homoi te council la chairperson Herato Sukalu pra manu sob mili kena kam kurise. Tai pra church la role bi koi kena yate pra community spirit aru development ane aru town council, gaonburas aru local residents khan majote cooperation thakibole lage koise, project ke success hobole. Surveillance network te 15 CCTV cameras ke key locations khan te dhali kena ase. Etu cameras khan te security bhal kuribole, public space khan bhal pra dikhibole aru safe town rakhibole nimite design kuri kena thaka jani paise. Sukalu koise, etu project to technology la nohoi, kintu responsibility aru partnership la ase. Etu town tu peaceful thakile development tu ahibo na. Etu moi NPSC exam dia nai, moke etu hudi ase to. Etu development karne tu peace tu first thakibo lage na, kineka hobo? Koa to etu duita phase thakise. Ekta tu ase peace nathakile tu development nahibo. Hoile development bi nahile peace nahibo, eneka ekta ase na, both ways. Hoile bi moi bhabna tu moikhan etu khan dhali kene moikhan la town tu secure kuribo parise koile tu development tu bishi bhal hobo. Etu extortion laga angle te hoile bi, nahoile bi etu accident khan, gari accident la angle te hoile bi, ki ki sob la angle te bi etu moikhan ke bishi modot kuribole la tool ekta ase de. Etu karne etu bishi khushi pai ase. Itya khali aro tate ami khan ekbar lagai dise, etu yate para khotom hobo, eneka nohoi to. To this will require constant maintenance. Supposing kitiaba biya hoise, to you'll have to incur certain expenditure na, etu maintain kuribole. Aro etu maintain kuribole to it may not be very easy also. To hoile bi apni khan para strive kurile etu maintain kuribo parile to etu to moikhan Zunheboto la ekta asset hoi jabo. Aro etu, I think the service providers takhan bi takhan la kiba kibi warranty kiba kiba bi thakibo pare, hoile bi itya moikhan etu control room, etu control room monitor kuribole bi kunba toh thakiboi lagibo na. Khali etu khuli dia toh enika nohoi na, manu kunba toh sai thakibole bi lagibo toh. Toh I think systems are also in place, etu kon sabole ase. Aru jodi etu sa piche te kiba kibi notice kurisile, kon ke report kuribo, etu khan toh olop one mechanism ekta toh work out kurile toh aru bi it will be more effective na. Nahole eni ena banai rakhise, iman saman bhal. Etu ami khan police para he kuribole laga, kintu apni khan para he bhabana kuri kene etu lagai dia tu bishi bhal venture ekta ase. We are very grateful regarding the law and order front tu moikhan, we are very grateful. Hoile bi moikhan ZTC, administration, police, ami khan sob team work ekta thaka para he moikhan napara ekta te apni khan ahina enika kuri dia tu ami khan bishi khushi paise de, etu janai dibole mon ase. Aro etu khali etu khulia nohoi na, I made to understand ki itya moikhan 15 points te dhali kena ase koise. Now, etu 15 points tu hoile tu, it has to be very well connected to moikhan la SDPO headquarter and the OCPS and the traffic IC na. Ena hoile tu we can work together better. Kile hoile something happening, if you inform us, ami khan tu we are enforcement agencies. Etu karne moikhan phat phat kam kuribo para la bi etu ahi jabo. So, etu CCTV la toh apni khan sob jani ase, but any from the police point of view, moi ekta duita kobole mon thaka toh, ekta toh ase crime prevention na. So, from legal point of view also, etu moikhan CCTV footage khan toh moikhan itya I made to understand 30 days la recording capacity ase. So moikhan aji ki hoise etu bi record kurina thakibo. So kali hoile bi moikhan, we can always go back and scroll and then we can see na, enika ase. To etu hoile tu legally moikhan court te jaile bi, kot kot jaile bi, it is admissible in the court of law. Etu la footage tu na. To koa nishina etu tu crime tu ekdom. Bishi group asil ki ni mo budget khai ni ne ni mo incentive ni ti la school na ni mo akso ko ka ko ni chen ta ko sa ji na ni mo tong ru nang ki na ko se ku na ni ba shu lai ki ko ni ira ki ni SP ko le ira ki ni ki je ira ta ram ki ni ki je ko lai da example ki je ko lai kum se. Alo group ba sui. Aki kini ne si ni ja ki po. Ni mui kusha na. team town te ki so shin nai kya. Ni na council la ki amo la ki se se ba ni na. Action shin le. Kile ni town council ki ni chek ki part. Kile kan part ki. Itna main part play suni ki ako hone ki. Ki wo ako hong wo ni khala tang ko kan tang ki pa kha kan ki khan sa so aya. Nung chik tsu wan ki ko na ka mo ki ke mo town kang ni ko. Ike ko na ka khala. Ku tu la ni tu la. Imini pe. Ike wo na no ku pu no ni ku pu ni ba. Jio na khala sa so la ye. Tim na muk sung pai ni Kohima pai ni ki ni pa no kem no sa ka kam ni ni. Ipuna, like a Christian shall get come give him time council member, councillors pam la. Asa aholo CCTV sibai ki ko new day. No zo kumlam kam ko zo. Sib sa le sa ni college sa.